Kapau ʻoku ke lolotonga ʻi he mohenga ʻo e mamahi, pe ʻoku ke lolotonga moʻua ha mahaki, ʻoua te ke lotosiʻi. He ko Sihova te ne fai ho fakamoʻui. Sēmisi vahe 5, veesi 14 mo e 15. ʻOku ʻi ai hamou taha ʻoku mahaki? Ke ne ui ange ʻa e kau mātuʻa ʻo e siasi, pea te nau lotua ia, ʻo tākai ʻaki ʻa e lolo ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Pea ko e lotu ʻa tui te ne fakamoʻui ʻa e mahaki, pea ʻe fokotuʻu ia ʻe he ʻEiki. Pea neongo kuo ne fai ha angahala, ka ʻe fakamolemole ia. Hanga hake ki ai, ʻo tala ki ai ho faingataʻaʻia, pea te ne fanongoa koe, pea te ne fakamoʻui koe. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻoku mau fakamālō atu ʻi hoʻo ʻofa mo tauhi ʻoku fai mai ki he moʻui ʻa e tokotaha ʻoku fanongo ko eni, ʻo lava ke ne aʻusia mai ai ʻa e ʻaho ko eni. ʻAfio mai ki he mahaki ʻoku ne lolotonga moʻua ai, pea ala mai ho toʻukupu māfimafi ʻo fakamaʻa ʻa e mahaki ni mei hono sino. Fakafiemālie mai ʻa e mamahi ʻoku fekuki mo ia mo fakanonga. Hifo mai ho Laumālie fai fakamoʻui ʻo fakafoʻou hono sino, ʻatamai mo e laumālie, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 2 Tuʻi, vahe 20, veesi 4 mo e 5. Pea fokifā, kuo teʻeki ke tuku ki mui ʻe ʻAisea ʻa loto kolo, mo e hoko ha folofola ʻa Sihova kiate ia, ʻo pehē, Foki ʻo lea kia Hesekaia, ko e ʻeiki ʻo hoku kakai, Ko e folofola eni ʻa Sihova, ko e ʻOtua ʻo hoʻo kui ko Tēvita. Kuo u ongoʻi hoʻo hū, kuo u sio ki ho loʻimata. Ko eni, te u faitoʻo koe, ka ko hono ʻaho tolu te ke ʻalu ki he fale ʻo Sihova. Selemaia, vahe 17, veesi 14. ʻE Sihova, faitoʻo au ke ma faitoʻo, tokoniʻi au ke ma tokonia, he ko koe pē hoku vikivikiʻanga. Mātiu vahe 8, veesi 1 ki he 3. Pea ʻi heʻene ʻalu hifo mei he moʻunga, naʻe muimui kiate ia ha ngaahi fuʻu kakai. Pea ʻiloange naʻe haʻu ha kilia ʻo ne hū kiate ia, ʻo ne pehē, ʻEiki, ka ne ke loto ke fai, te ke lava ke fakamaʻa au. Pea mafao atu ʻe ia hono nima, ʻo ala ki he tangata, ʻo ne pehē, ʻOku ou loto pē ke ke maʻa koe. Pea naʻe fakamaʻa leva hono kilia. Veesi 5 ki he 11. Pea ʻi heʻene aʻu ki Kāpaneume, naʻe haʻu kiate ia ha senituliō, ʻo kole kiate ia, ʻo pehē, ʻEiki, ko siʻeku tamaioʻeiki ʻoku fokoutua ʻi ʻapi, kuo puke ʻi he mamatea, pea fakamanavahē ʻene mamahi. Pea pehē ʻe ia ki ai, Te u ʻalu atu ʻe au ʻo faitoʻo ia. Ka ka tali ʻe he senituliō, ʻo ne pehē, ʻEiki, ʻoku ʻikai te u taau ke ke hū mai ki hoku pokoʻi fale, ka ke fai pē ha foʻi folofola, pea ʻe moʻui ai ʻeku tamaioʻeiki. He ko au foki ko e tangata puleʻia, pea ʻoku ai ha kau sōtia ʻoku fakaongo kiate au. Pea u pehē ki ha taha, ʻAlu, pea ʻalu ia. Pea ki ha taha, Haʻu, pea ne haʻu. Pea u pehē ki heʻeku pōpula, Fai ē, pea ʻoku ne fai. Pea ʻi he fanongo ki ai ʻa Sīsū naʻa ne ofo, ʻo ne pehē kiate kinautolu naʻe muimui mai, Ko au ē ʻoku ou tala atu, naʻe ʻikai te u ʻilo mei ha taha ʻi ʻIsileli ha tui ʻoku pehē fau. Veesi 13 ki he 15. Pea pehē ʻe Sīsū ki he senituliō, ʻAlu pē ā, ʻe fai kiate koe ʻo hangē ko hoʻo tui. Pea naʻe moʻui ʻa e tamaioʻeiki ʻi he taimi pē ko ia. Pea ʻi he hū ʻa Sīsū ki he fale ʻo Pita, naʻa ne ʻilo ʻa e faʻē ʻa hono uaifi ʻoku tokoto kuo puke ʻi he mofi. Pea ne ala ki hono nima, pea mahuʻi ʻa e mofi mei he fefine, pea ne tuʻu ʻo tauhi kia Sīsū. ʻAisea vahe 53, veesi 4 ki he 6. ʻA, ko e ngaahi mahaki ʻatautolu naʻe fua ʻe he tokotaha ko ia, pea ko ʻetau ngaahi mamahi naʻe hilifaki kiate ia. Kae lau ʻe kitautolu ko e mala, ko e tokotaha kuo taaʻi ʻe he ʻOtua mo ngaohikovia. ʻOsi naʻe fai hono hokaʻi, koeʻuhi ko e ngaahi angahala ʻatautolu. Naʻe tuki ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Naʻe hilifaki kiate ia hotau tautea fakamelino. Pea ko hono ngaahi tā ko hotau faitoʻo ia. Kuo tau hē kotoa pē hangē ha fanga sipi. Kuo tau afe takitaha ʻi hono hala ʻoʻona. Pea kuo ʻai ʻe Sihova ke lave kiate ia ʻa e hia ʻatautolu kotoa pē. Mātiu vahe 9, veesi 20 ki he 22. Pea tā ko ha fefine, kuo ʻautoto ʻo taʻu 12. Naʻa ne ʻunuʻunu atu ʻi hono tuʻa, ʻo ne ala ki he pao ʻo hono kofu. He naʻa ne pehē ʻi hono loto, Kapau te u ala pē ki hono kofu, ʻe fakamoʻui au. Ka ka tafoki ʻa Sīsū ʻo ʻilo ia, ʻo ne pehē ki ai, ʻOua te ke manavahē, ngāʻata, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. Pea naʻe moʻui ʻa e fefine mei he taimi ko ia. Sio ki he tui ʻa e fefine ko eni. Naʻe ʻikai ke toe veiveiua ʻene tui ʻe fakamoʻui ia ʻe he ʻEiki. Naʻa ne ʻilo fakapapau ʻe moʻui. Kehe pē ke pā ha tapa he kofu ʻo Sīsū. Huanoa ai koe kuo foaki mai ʻe Sīsū hono taʻataʻa ke fai ho fakamoʻui. ʻOua ʻe loto siʻi. Lotu mo tui ki he fai fakamoʻui ʻa e ʻEiki, pea te ke moʻui. Palōvepi vahe 4, veesi 20 ki he 22. Tama, tokanga ki heʻeku ngaahi lea. Fokotuʻu telinga mai ki he meʻa ʻoku ou lau. ʻOua naʻa puli ia mei ho mata. Tauhi ia ʻi ho loto ʻi loto. He ko e moʻuiʻanga ʻo kinautolu kuo nau maʻu ia. ʻIo, ko e meʻa faitoʻo te ne falute hoto sino kotoa. Saame 107, veesi 19 ki he 21. Pea nau toki tangi ʻi heʻenau mamahi kia Sihova, pea ʻoku ne fakahaofi mei honau ʻū faingataʻaʻia. ʻOku ne fekau atu ʻene folofola, ʻo fai honau faitoʻo, ʻo ne hamusi mei honau ngaahi luo. ʻE, ke nau fakafetaʻi kia Sihova, koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa, mo ʻene ngaahi ngāue fakaofo maʻa e hakoʻi tangata. ʻUluaki Pita vahe 2, veesi 24. ʻA ia, naʻa ne fua ʻa e ngaahi angahala ʻatautolu ʻe ia ʻi hono sino ʻi he ʻakau, koeʻuhi, ʻi heʻetau mate ki heʻetau ngaahi angahala, ke tau moʻui ki he māʻoniʻoni, ʻa ia ko hono kafo ne mei ai homou faitoʻo. Saame 30, veesi 2. ʻEiki, ko hoku ʻOtua, ne u tautapa atu, pea ne ke faitoʻo au. Saame 34, veesi 17 ki he 22. Naʻe tangi hake ʻa e faʻahinga ko ē, pea fanongo ʻe Sihova, ʻo ne hamusi mei honau faingataʻa kotoa. He ko e loto lavea ʻoku ofi ki ai ʻa e ʻEiki, pea ʻoku ne fakamoʻui ʻa kinautolu ʻoku laumālie mafesi. Ko e angatonu ʻoku lahi ʻene ngaahi mamahi, ka ʻoku hamusi ia mei ai kotoa ʻe he ʻEiki. ʻOku ne tauhi hono ngaahi hui kotoa, ʻoku ʻikai fasi hanau taha. ʻE tāmateʻi ʻa e angahala ʻe he kovi, pea ko kinautolu ʻoku fehiʻa ki he kau angatonu ʻe tauteaʻi. ʻOku huhuʻi ʻe he ʻEiki ʻa e moʻui ʻa e kau tamaioʻeiki ʻaʻana, pea ʻilonga ha falala kiate ia ʻe ʻikai fakahalaia. Mātiu vahe 11, veesi 28 ki he 30. Haʻu kiate au, ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, pea te u fakamālōlō kimoutolu. ʻAi ʻeku ʻioke kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au, he ʻoku ou faʻa kātaki mo anga fakatuʻa, pea te mou ʻilo ha mālōlō ʻi homou laumālie. He ko e ʻioke ʻaʻaku ʻoku molū, pea ko e kavenga ʻaʻaku ʻoku maʻamaʻa. ʻAisea vahe 41, veesi 10. ʻOua ʻe manavahē, he ʻoku ou ʻiate koe ʻe au. ʻOua ʻe kilokilo holo, he ko ho ʻOtua au. Te u poupou koe ʻe au, ʻio, te u tokoni kiate koe. ʻIo, te u pukepuke koe ʻaki ʻa e toʻomataʻu ʻo ʻeku faitotonu. 3 Sione, vahe 1, veesi 2. Siʻi ʻofaʻanga, ʻoku ou hūfia koe ke ke tuʻumālie ʻi he meʻa kotoa pē, kae ʻumaʻā ke ke moʻui lelei, ʻo hangē ko e tuʻumālie ʻa ho laumālie. Mātiu vahe 4, veesi 23 mo e 24. Pea naʻa ne foli ʻa Kāleli kātoa, heʻene faiako ʻi honau ngaahi falelotu, mo ne malangaʻaki ʻa e kosipeli ʻo e puleʻanga. Pea neongo pe ko e hā ha langa mahaki naʻe ʻi he kakai ʻIsileli, pe ha mahamahaki, naʻa ne fakamoʻui ia. Pea mafola atu hono ongoongo ki Sīlia kātoa. Pea nau ʻomi kiate ia ʻa e kakai kotoa pē naʻe puke, ʻa kinautolu naʻe moʻua ʻi he ngaahi mahaki kehekehe, ʻo fakamamahiʻi, ʻa e ʻāvea mo e puke fakamāhina, mo e mamatea, pea naʻa ne fakamoʻui kinautolu. Saame 146, veesi 8. Ko Sihova ʻoku ne ngaohi ʻa e kui ke sio. Ko Sihova ʻoku ne puke hake ʻa e mapelū ki lalo. Ko Sihova ʻoku ne ʻofa ki he kau māʻoniʻoni. Sēmisi vahe 5, veesi 16. Ko ia, mou feveteʻaki hoʻomou ngaahi angahala, pea fehūfiaʻaki, koeʻuhi ke mou moʻui. Ko e lotu fakamātoato ʻa e tangata māʻoniʻoni ʻoku ʻaonga lahi. Sione vahe 14, veesi 27. Ko ʻeku ʻalu eni, kau tuku ha fiemālie kiate kimoutolu. Ko ha fiemālie ʻaʻaku ʻoku ou foaki atu kiate kimoutolu. ʻOku ʻikai hangē ko e foaki ʻa māmani ʻa ʻeku foaki kiate kimoutolu. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto, ʻumaʻā haʻane manavahē. ʻEkisoto vahe 23, veesi 25. Pea te mou tauhi ʻa Sihova ko homou ʻOtua, pea te ne tāpuaki hoʻo meʻakai mo hoʻo meʻa inu, pea te u talafua ʻa e fakamahaki meiate kimoutolu. Maʻake vahe 6, veesi 56. Pea neongo pe ko ha fē ha vilisi, pe ha kolo, pe ha ngoueʻanga naʻa ne fononga ki ai, te nau ʻai ʻenau kakai mahaki ʻi he malaʻe, ʻo kole kiate ia ke tuku ke nau ala atu, neongo ko e pao pē ʻo hono kofu, pea ʻilonga kinautolu naʻe ala kiate ia naʻa nau moʻui. Saame vahe 6, veesi 2 ki he 7. ʻOfa mai, ʻEiki, he kuo u vaivai. Sihova, faitoʻo mai, he ʻoku ngatata hoku ngaahi hui. ʻOku mātuʻaki takatuʻu foki ʻeku moʻui ē. Ka ko koe, ʻEiki, ʻafē? Foki mai, ʻEiki, ʻo hamusi ʻeku moʻui. Fakamoʻui au koeʻuhi ko hoʻo anga fakaʻatuʻi. He talaʻehai ʻoku ʻi ai ha manatu kiate koe ʻi he mate. Ko hai ʻe fai ʻi Hētesi ha fakafetaʻi kiate koe? ʻOku ou ongosia ʻi heʻeku tautoʻe. Ko hoku mohenga ʻoku tētē ʻi he pō kotoa pē. ʻOku ngaunu hoku tokotoʻanga ʻi hoku loʻimata. ʻOku ʻosiʻosi hoku foʻi mata ʻi he hohaʻa. ʻOku mātuʻaki luku ia ʻi he ngāue ʻa hoku fuʻu kau fakatanga. Mātiu vahe 9, veesi 6 ki he 8, mo e veesi 28 ki he 30, mo e veesi 32, 33 mo e 35. Ka koeʻuhi ke mou ʻilo ʻoku mafai ʻe he Fānautama ʻa Tangata ke fakamolemole angahala ʻi māmani. Pea toki hanga ia ʻo lea ki he tangata mamatea, Tuʻu pea toʻo ho mohenga, pea mole ki ho ʻapi. Pea ne tuʻu ʻo ʻalu ki hono ʻapi. Pea ʻi he sio ki ai ʻa e kakai naʻa nau manavahē, pea nau fakamālō ki he ʻOtua, heʻene tuku ha fuʻu mafai pehē ki he tangata. Pea ʻi heʻene hū ki fale, naʻe ʻunuʻunu atu kiate ia ʻa e ongo kui. Pea pehē ʻe Sīsū kiate kinaua, ʻOku mo tui te u lava ʻa e meʻa ni? Pea na pehē ki ai, ʻIo, ʻEiki. Toki ala ʻe ia ki hona mata, mo ne pehē, Ke fai kiate kimoua ʻo fakatatau ki hoʻomo tui. Pea ʻā ai hona mata. Pea ʻi heʻena ʻalu atu, vakai, naʻe ʻomi kiate ia ha noa kuo ʻāvea. Pea ʻi he kapusi ʻa e tēvolo naʻe lea ʻa e noa. Pea ofo ʻa e kakai ʻo nau pehē, Kuo teʻeki hoko pehē ʻa e meʻa ko ia ʻi ʻIsileli. Pea foli ʻe Sīsū ʻa e ngaahi kolo mo e ngaahi vilisi, ʻo ne faiako ʻi honau ngaahi falelotu, mo ne malangaʻaki ʻa e kosipeli ʻo e puleʻanga. Pea neongo pe ko e hā ha alanga mahaki, pe ha mahamahaki, naʻa ne fakamoʻui ia. Luke vahe 4, veesi 41. Pea ʻalu atu foki ʻa e ngaahi faʻahi kehe mei he niʻihi, ʻoku nau kalanga ʻo pehē, Ko koe ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ka ka lolomi ʻe ia ʻo ʻikai te ne tuku ke nau lea, koeʻuhi naʻa nau ʻilo ko e Mīsaia ia. Malakai vahe 4 veesi 2. Ka ʻe hopo ʻa e laʻā ʻo e totonu kiate kimoutolu ʻoku ʻapasia ki hoku hingoa, pea ʻoku ai ha faitoʻo ʻi hono ngaahi huelo. Toki ʻalu atu kimoutolu ʻo hopo fano, ʻo hangē ko e fanga pulu mui mei he ʻā fafanga. Ngāue vahe 3, veesi 6 ki he 8. Pea pehē ʻe Pita, Ko e siliva mo e koula ʻoku ʻikai te u maʻu. Ka ko e meʻa ʻoku ou maʻu te u ʻatu ni ia. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi mei Nāsaleti, tuʻu pea hāʻele. Pea hanga ia ʻo ne puke ʻa e tangata ʻi hono nima toʻomataʻu, ʻo fusi hake, pea moʻui leva hono vaʻe mo e tungaʻi vaʻe. Pea ʻai ʻe ia ʻene fuʻu hopo, ʻo ne tuʻu ʻo hāʻele, ʻo ne hū mo kinaua ki he temipale, ʻoku ne hāʻele mo hopohopo, mo tuku kolōlia ki he ʻOtua. ʻEkisoto vahe 15, veesi 26. Kapau te ke mātuʻaki muitala ki he lea ʻa Sihova ko ho ʻOtua, mo ke fai ʻa e meʻa ʻoku hā totonu ki hono ʻao, pea ke fakaongo ki heʻene ngaahi fekau, ʻo tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē, ʻe ʻikai ai te u ʻai kiate koe ha taha ʻo e ngaahi mahaki, ʻa ia naʻa ku ʻai ki he kau ʻIsipite. He ko au ko Sihova faitoʻo koe. Selemaia vahe 30, veesi 17. He te u fakakili mai koe, pea te u faitoʻo ho ngaahi lavea. Ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Kuo nau ui koe ko e kapusia, tokua ko Saione, ko e fefine ʻoku ʻikai kumi ha taha ki ai. Teutalōnome vahe 32, veesi 9. Uē, Vakai, ko au, ko au pē ia, pea ʻoku ʻikai ha ʻotua mo kita. Ko au ʻoku ou fai ʻa e tāmate, pea u fai mo e fakaola. Kuo u tā, pea u faitoʻo ʻa e lavea, pea ʻoku ʻikai ha taha te ne fakahaofi mei hoku nima. 2 Kalonikali vahe 7, veesi 14 mo e 15. Kapau ʻe fakavaivaiʻi kinautolu ʻe hoku kakai, ʻa ia ʻoku ui ʻaki hoku hingoa, pea nau lotu, ʻo kumi ki hoku fōtunga, pea nau tafoki mei honau ngaahi ʻalunga kovi, pea te u toki ongoʻi ʻi langi, pea te u fakamolemole ʻenau angahala, mo faitoʻo honau fonua. Ko eni, ʻe ʻā hoku mata, pea ʻe fakaongo hoku telinga ki ha lotu ʻe fai ʻi he potu ni. ʻAisea vahe 38, veesi 16 mo e 17. Ko e ngaahi meʻa pehē ʻe ʻAtonai, ʻoku tefito ki ai ʻa e moʻui ʻa e kakai. Pea ko e moʻui ʻa hoku laumālie ʻoku ʻi ai maʻu pē. Ko ia te ke fakaake au ʻo ngaohi ke u moʻui ai. Ne hoko kiate au ha kona ka ko ha kona, tā koeʻuhi pē ke u haohaoa. Pea ko koe foki, kuo ke taʻofi ʻeku moʻui mei he luotō ko e ʻauha. He ko ʻeku ngaahi hia kotoa kuo ke tuku ki ho tuʻa. ʻAisea vahe 57, veesi 18 mo e 19. Kuo u sio ki hono ngaahi founga, pea te u faitoʻo ia. Pea te u taki ia, pea te u fakaai hono fakalelulelu kiate ia mo ʻene kau tangi. Ko ia ʻoku ne fakatupu ʻa e fua ʻo e loungutu, ʻoku ne talanonga, ka ko ha nonga, ki he mamaʻo mo e ofi. Ko e folofola ʻa Sihova ia, he te u faitoʻo ia. Selemaia vahe 33, veesi 6. Ko au ē te u fakakili mai ia, ʻo ʻai hono faitoʻo, pea te u fakamoʻui kinautolu, pea te u tatala kiate kinautolu ha fuʻufuʻunga fakatuʻumālie mo fakaai. ʻAisea vahe 40, veesi 29. ʻOku ne ʻatungū ki he vaivai, pea ko ia ʻoku ʻikai hano ivi, ʻoku ne fakalahi hono mālohi. ʻUluaki Kolinitō vahe 10, veesi 13. Kuo teʻeki ke moʻua kimoutolu ʻe ha faʻahinga ʻahiʻahi ʻoku taʻehoa mo e tangata. Pea ko e ʻOtua ko e tokotaha ʻoku fai ki heʻene lea. Pea ʻe ʻikai te ne fakangofua ke ʻahiʻahiʻi kimoutolu ʻo makehe atu ʻi hoʻomou mafai. Kae kehe, te ne ngaohi fakataha mo e ʻahiʻahi hono haoʻanga foki mei ai, koeʻuhi ke lava hono kātakiʻi. Saame 103, veesi 2 mo e 4. Fakafetaʻi kia Sihova, ʻa hoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻene meʻaʻofa fulipē. ʻA ia ʻoku ne fakamolemole hoʻo angahala fua pē, ʻa ia ʻoku ne faitoʻo ho ngaahi mahaki kotoa pē. Saame 41, veesi 2 ki he 4. ʻE tauhi ʻe Sihova mo fakamoʻui. Te ne monūʻia ʻi māmani. Pea ʻe ʻikai te ke tuku ke faʻiteliha ai hono ngaahi fili. Ko Sihova te ne poupou ia ʻi he tokaʻanga, heʻene ngalu vai. ʻOku ke fakalelei hono mohenga kotoa heʻene mahaki. Ko au naʻa ku pehē, ʻAloʻofa mai ʻe Sihova, faitoʻo hoku laumālie, he kuo u angahala ki he ʻAfiona. Saame 147, veesi 3. He ko e loto mafesi ʻoku ne faitoʻo, pea ʻoku ne haʻihaʻi honau ngaahi kafo. Saame 23, veesi 4. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. Mātiu vahe 10, veesi 1, mo e veesi 7 mo e 8. Pea ne ui ange ʻa e kau 12 ʻo ʻene ako, ʻo ne tuku kiate kinautolu ke faʻiteliha ki he ngaahi faʻahikehe, koeʻuhi ke nau kapusi kinautolu, mo ne ʻange ʻa e mafai ke faitoʻo ʻa e faʻahinga langamahaki kotoa pē mo e mahamahaki. Pea ʻi hoʻomou ō, mou fanongonongo ʻo pehē, Kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Pea mou faitoʻo mahaki, mo fokotuʻu ʻa e pekia, mo fakamaʻa kilia, mo kapusi tēvolo. Kuo mou maʻu taʻetotongi, pea mou ʻatu taʻetotongi. Maʻake vahe 5, veesi 34. Ka ka pehē ʻe ia ki ai, Ngāʻata, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. ʻAlu ʻo fiemālie pē ā, pea ke moʻui mei ho mamahiʻanga. Luke vahe 5, veesi 17 ki he 20. Pea ko e ʻaho ʻe taha ʻoku ne faiako. Pea ʻoku ʻi he haʻohaʻonga ha kau Fālesi mo ha kau faiako ʻi he lao, ʻa ia kuo nau ʻomi mei he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo Kāleli mo Siutea mo Selusalema. Pea ko e mālohi ʻo e ʻEiki naʻe toka ki he faitoʻo. Pea ʻilo ange ko e kau siana ʻoku nau lupeʻi mai ʻi ha mohenga ha tangata naʻe mamatea, ʻo nau feinga ke lao ʻaki ia ki loto, ke tuku ʻi he ʻao ʻo Sīsū. Pea ʻi he ʻikai te nau ʻilo pe ko e hala fē te nau fakahū ai ia, koeʻuhi ko e tokolahi ʻo e kakai naʻa nau ʻalu hake ki he toʻafale, ʻo nau tuku hifo ia mo e fala ʻi he ʻato ki he loto fale, ki he ʻao ʻo Sīsū. Pea ʻi heʻene vakai ʻenau tui naʻa ne pehē, Tangata, kuo fakamolemole hoʻo ngaahi angahala. Luke vahe 13, veesi 11 ki he 13. Pea naʻe ʻi ai tokua ha fefine, kuo 18 taʻu ʻa ʻiate ia ha faʻahi kehe fakavaivaisino. Pea kuo moʻu piko ua ia, ʻo ʻikai te ne lava ke tuʻu totonu ʻaupito. Pea ʻi he vakai ʻe Sīsū kiate ia, naʻa ne kalanga ʻo pehē ki ai, Fefine, kuo vete koe mei ho vaivaiʻanga. Pea ne ʻai hono ongo nima ki ai, pea kekeva tonu leva ia, ʻo ne fakamālōʻia ʻa e ʻOtua. Luke vahe 14, veesi 2 ki he 6. Pea tā naʻe nofo ʻo fehangahangai mo ia ha tangata naʻe mahaki fatu. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē ki he kau tufunga lao mo e kau Fālesi, ʻOku ngofua koā ke faitoʻo ʻi he ʻaho Sāpate pe ʻikai? Pea nau felongoi pē. Pea ne puke ʻa e tangata ʻo fakamoʻui, ʻo tukuange, ʻo ne tali kiate kinautolu, Tau lau ko ha tokotaha ʻiate kimoutolu, pea kuo tō hano foha pe ko haʻane pulu ki ha luo, ʻikai te ne hanga leva ʻo fusi hake neongo ko e ʻaho Sāpate? Pea naʻe ʻikai te nau lava ke tali ʻa e meʻa ko ia. Ngāue vahe 4 veesi 30. ʻI hoʻo mafao mai ho nima ke faitoʻo, pea ke hoko ʻa e ngaahi meʻa mana mo fakaofo ʻi he huafa ʻo ho sevāniti tapu ko Sīsū. Ngāue vahe 9, veesi 33 ki he 35. Pea ne ʻilo ai ha tangata naʻe hingoa ko ʻEneasi, ʻa ia kuo valu taʻu ʻene toka, he ko e mamatea. Pea pehē ʻe Pita ki ai, ʻE ʻEneasi, ʻoku faitoʻo koe ʻe Sīsū Kalaisi. Tuʻu ʻo ngaohi ho mohenga ʻe koe. Pea ne tuʻu leva, pea naʻe mamata kiate ia ʻa e kakai kotoa pē naʻe nofo ʻi Lita, mo e feituʻu ko Sāloni, pea ko kinautolu naʻa nau tafoki ki he ʻEiki. Ngāue vahe 10, veesi 37 mo e 38. ʻOku mou ʻilo ʻa e ongoongo naʻe pavake ʻi Siutea kātoa, ʻa ia naʻe kamata mei Kāleli, hili ʻa e papitaiso naʻe malanga ʻaki ʻe Sione, ʻa e ongoongo ʻo Sīsū, ʻa ia mei Nāsaleti, ʻi hono pani ia ʻe he ʻOtua ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e mafai ʻo e mana, pea ʻalu atu ia mo ngāue ʻaonga, mo ne faitoʻo ʻa kinautolu ʻoku fakapōpulaʻi ʻe he tēvolo, he naʻe kau maʻu pē mo ia ʻa e ʻOtua. Sione vahe 9, veesi 5 ki he 11. Kau ka ʻi māmani, ko e maama au ʻa māmani. Pea ʻi heʻene lea pehē, naʻa ne ʻaʻanu ki he kelekele, ʻo ne ngaohi ʻaki ʻa e fāvai ha meʻi pelepela, mo ne pani ʻaki ʻene pelepela ʻa e ongo foʻi mata, ʻo ne folofola kiate ia, Mole pē ʻo fufulu ʻi he vai ko Sailoame, ʻa ia ko hono hiki ko e Fekaua. Ko ia naʻa ne ʻalu ʻo fufulu, ʻo ne haʻu kuo ʻā. Ko ia ko hono ngaahi kaungāʻapi, pea mo e kakai naʻe faʻa tokanga muʻa kiate ia, ko e tokotaha naʻe moʻui kole pē. Naʻa nau pehē, ʻIkai ko e siana eni naʻe nofo hē, ʻo hanganaki kole? Naʻe pehē ʻe ha niʻihi ko eni ia, pea pehē ʻe ha niʻihi ʻoku ʻikai, ka ʻoku ne hangē pē ko ia. Ka ka pehē ʻe ia, Ko au ia. Pea nau pehē ange, Naʻe fakaʻā fēfē ho mata? Pea tali ʻe ia, Ko e tangata ʻoku ui ko Sīsū, naʻa ne ngaohi ha pelepela, ʻo ne pani ʻaki hoku ongo mata ni, mo ne pehē mai, Mole pē ki Sailoame ʻo fufulu. Ko ia naʻa ku ʻalu ʻo fufulu, pea u ʻā hake. Maʻake vahe ʻuluaki, veesi 29 ki he 34. Pea ʻi heʻene haʻu leva mei he falelotu, naʻa ne hū ki he fale ʻo Saimone mo ʻAnitelū, ʻo kiate ia ʻa Sēmisi mo Sione. Pea naʻe tokoto ai ʻa e faʻē ʻa e uaifi ʻo Saimone, ʻoku puke ʻi he mofi. Pea nau lea leva kia Sīsū ʻi he fefine. Pea tuʻu atu ia ki ai, ʻo ne puke hono nima ʻo fokotuʻu. Pea mahuʻi leva ʻa e mofi meiate ia, pea ne hanga ʻo tauhi kinautolu. Pea ʻi he efiafi kuo tō ʻa e laʻā, naʻa nau ō mai kiate ia ʻa e kakai kotoa pē naʻe puke, pea mo e kau ʻāvea, pea tefua mai ʻa e kolo kotoa ki he matapā ʻo e fale. Pea naʻa ne fakamoʻui ha niʻihi ʻiate kinautolu naʻe puke ʻi he faʻahinga mahaki kehekehe, mo ne kapusi ha niʻihi ʻi he kau tēvolo. Pea naʻe ʻikai te ne tuku ke lea ʻa e kau tēvolo, koeʻuhi naʻa nau ʻilo ia. Luke vahe 8, veesi 49 ki he 56. Pea lolotonga ʻene kei lea, mo e haʻu ha taha mei he fale ʻo e pule ʻo e falelotu, ʻo ne pehē kiate ia, Kuo pekia ho ʻofefine, ʻoua ʻe fakaongosia ʻa e tangataʻeiki. Kae fanongo ʻe Sīsū, ʻo ne tali ki ai, ʻOua ʻe lotosiʻi, kehe pē ke ke tui, pea ʻe fakamoʻui ia. Pea ʻi heʻene hū ki fale, naʻe ʻikai te ne tuku ha taha ke hū mo ia, ko Pita pē, mo Sione, mo Sēmisi, pea mo e tamai ʻa e kiʻi fefine mo ʻene faʻē. Pea ʻoku fai ʻe he kakai kotoa pē hono tengihia, mo nau tangi fetuki. Pea pehē ʻe Sīsū, ʻOua ʻe tengihia, he ʻoku ʻikai te ne pekia, ka ʻoku mohe. Pea nau luma kiate ia, he nau ʻilo kuo ne pekia. Ka ka hanga ʻe ia ʻo puke hono nima, mo ne lea ʻo pehē, Taʻahine, tuʻu. Pea foki mai hono laumālie, ʻo ne tuʻu hake leva. Pea tuʻutuʻuni ʻe Sīsū ke nau ʻange ha meʻa ke ne kai. Pea fuʻu ʻoho ʻene mātuʻa, ka ka fekau ʻe ia kiate kinaua, ke ʻoua naʻa na tala ki ha taha ʻa e meʻa kuo fai. Palōvepi vahe 17, veesi 22. Ko e loto fiefia ko e faitoʻo lelei, ka ko e laumālie maumau ʻoku ne fakamaha ʻa e ivi. Fakahā vahe 21, veesi 4. Pea te ne holoholo ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Pea ʻe ʻikai toe ai ha mate, pea ʻe ʻikai toe ai ha mamahi, pe ha tangi, pe ha ongosia, kuo mole ʻa e ngaahi meʻa muʻa.